Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun apa daya, antan tak berdaya saat dusta mampir bertakhta. Oke, terima kasih. Salam, Cuk. Salam, Ande, lo. Salam, Ande, lo. Ah, salam. Alah, abang. Nomor 2.000 rupiah. Ujo, 20.000 rupiah. Sarinan Batasari, 100.000 rupiah. Sultan Putra Yoni, Sultan Putra. Ko dari keluarga besar olahraga pernapasan Mahatma, 250.000 rupiah. Imum belakang, Ronald, 50.000 rupiah. Epi Sultan Semul, sekeluarga di Padang, 100.000 rupiah. Ketua Fraksi PAN DPRD Padang Pariaman, 100.000 rupiah. Urang Tuo Malik di Paua, 20.000 rupiah. Si Al Ita, Ujang Bola, 50.000 rupiah. Nasibnyo badan punyo. Jadi, Eman, Eman, 20.000 rupiah. Jopri, 30.000 rupiah. Monika, 25.000 rupiah. Sapa, 20.000 rupiah. Rato Jakora, 30.000 rupiah. Andi Kolak, 35.000 rupiah. Diambiak kayu kapacana. Abadi, 30.000 rupiah. Komeng, 50.000 rupiah. Oscar, rupiah. Yuli, muko belakang, 50.000 rupiah. Ita, muko belakang, 30.000 rupiah. Nur Samsi, muko belakang, 30.000 rupiah. Robi, muko belakang, 50.000 rupiah. Nur Eli, muko belakang. Aia tajarang bareh Abu ditungku ditangisi. Aia mato panas. Si Al Foto, muko belakang, 100.000 rupiah. Ando Yuli, rupiah. Rizky Mantap, bebas 50.000 rupiah. Anak mudo-mudo, khususnyo Korong Labangau. Baraso rokok yang dibagian Sendri ialah rokok Ale Marapulai. Pendapatan siang di kota laki-laki di kota polisi sabanyak 1.792.000 rupiah. Nan kito biaya sabanyak 23.812.000 rupiah. Jadi, total keseluruhan sabanyak 25.600.000 rupiah, ditambah ameh limo bantuak kado sasuduik nak daro ciek. Diulang baliak. Total keseluruhan 25.600.000 rupiah. Ameh limo bantuak kado sasuduik. Ameh ciek, nak daro ciek. Samo dengan, Pak. Sudah, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, samanjak tak barang. sareknyo. Sareknyo, betul. Nan tabayang urang nan. Talanang mungkin, Mak. Lagi talanang. Jatuah badarek aia mato. Nampak. Lah. Nah, kain tadi, ya. Salam. Kampuang rami dagang tapulang, bansaik gasiak ka baiyo. Apa dia mulai, Bang? Kan. Udah, matiak, matiak tu. Kenalan sakali. Bapak lakang tu. Dagang baurai amato. Sayua kasia dikatokan. Batanyo ati bakeh jantuang. Selamat menempuh hidup baru, Uncu dan Pintu Yuna. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Semoga bahagia sampai akhir jannah. Jangan cocok lah. Harus kayak gitu. Semangat berkurang. Harus sekarang buat. Semangat berkurang. Selamat menempuh hidup baru. Oi, nagari di lereng bukik. Selamat menempuh hidup baru. Koto kaciak jo koto gadang dalam daerah Anam Koto. Taraso bana tinggi. Sadang bansaik cobaan datang. Oi, jo tangih langkah dibaok.